Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorí. Endilla Arkan Press Network, endilla aró beca beci de asé media ókkolor mazé uiththé ekkán hóbor. Toi hóbor óilde Arkanor Mondor uttore Arkan Rohingya Salvation Army loiyore zibá Buddhist terrorist group AA asé, ibá loiyore beci bari mukabela cúru óiye. Beci bari mukabela soler, en hoiyore de asé hóboror gonzin leikké. Ebar aró lekédde, Arkanor Mondor uttore, ziyán niki Minji buli hoó, Borma hotár mazé farar nam, añárar Rohingya hotár mazé hoó de ki Tulatuli. Ziyán niki fara Tulatuli hoó, yíanor mazé añárar Rohingya maa bóinaindóre, bura manúic, gura gura fuain, añárar mozulum maa ókkolore guri guri de asé, dudór fuaindóre de asé, tel dháli dháli, fetrol tel dháli dháliyoré zolaille Mogodde Borma miliyóre zaga yían, fara yían eriya Tulatuli. Toi zaga yíanor mazé aziya 4 tarík Junor 2025, beinna 7 bazé de asé beci bari mukabela cúru óiye. Arkan Rohingya Salvation Army loi zibá fúañdde beng háde terrorist Mog bagi AA asé, ibá loiyore beci bari mukabela soler. Mukabela ibá lagatar solar mazé asé. Te abar de asé Arkan Desh TV media ye de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadar zibá niki Ustad Khaled asé, ibáttu de asé kessú report loiyé. Añárar commander in chief e de asé kessú report mediare diyé de eriya. Larái ibár mazé ki óiye de no de yíanor. Kintu larái ibá lagatar solar mazé asé. Onora tamam Rohingya báiyain ókkol, maa bóinain ókkol, beca beci dua goró Arkan Rohingya Salvation Armylla. Aziya dui ek dinot de beci lagatar mukabela gorér zaga ba zagar mazé. Toi mukabela ibár mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr laráir commander in chief zibá Ustad Khaled asé, ibár boyan mutafek Mog bagi tulatuli mukabela óiye de ibár mazé Mog bagi 25 zon mara háiye, 20 zonor uore beci hótarat asé, gáil óiye. Endilla arekkán ferecanir hotá, Arkan Rohingya Salvation Armyr uggúa de asé member cóhid ói giyé goi mukabela ibár mazé. Onora fottí uggúa báiyainde dua goríba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Toi mukabela ibá aij foijjonto lagatar solar mazé asé. Beca beci dua goró mor báiyain. Ítara hás gorí Junor 2 tarík óite Arkan Rohingya Salvation Army ye hár zagar mazé mukabela gorér hoódde yían ítarar torfóttu hoiyé de onora fúinno. Toi aró mukabela ibár mazé beca beci sóru saman ókkol, hátiyar ókkol, gula barud, dana duna ókkol beca beci Mog bagir torfóttu ARSAr báiyainde kobza goijjé. Toi mukabela ibát asé, aró mani mukabela ibár babote boyan diyé de commander in chief ARSAre, ARSAr commander in chief e boyan diyé de ki, Hóde Mog bagir adda saáiyoré ítarar dase gáñthire saáiyoré, thíkana banaiyóre, felaning loiyóre dase, becá-beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loi, sóru saman ókkol loiyóre dase, seré dháhottu gíriyoré Arkan Rohingya Salvation Armyye maredde Mog bagir gáñthire, Mog bagir zagaré. Toi ehón foijjonto mukabela íba solar mazé asé. Hode tamam Rohingya ókkol onora añárálla dua goríba. Endilla aró hoiyé dé ki, ARSA zimmadare honó zat, honó koum, Mog bagi hóde íbar loi totaalukot nogoríba, ítarare honó modot nogoríba. Endilla hoiyóre leikké. Toi bad baki de asé onora tamam Rohingya báiyain ókkol, maa boinain ókkol, beca beci dua goró Allar hañsé. Beci bála din. Toi Allattú dua goró, añárar de asé ARSAr báiyaindóre zitaibólla, kamiyab goríbolla. Toi añárar hók de asé joldittú joldi loiyóre de asé Arkanor mazé tamam Rohingya báiyain ókkol, maa boinain ókkol beggún Arkanor mazé zaiyóre cánti gorí zindigi gorí faribólla. Toi onora beggúne ki goró, dua goró. Endilla aró gella hailla 3 June 2012 giyé goi. Gella hailla 3 June 2025 giyé goi. Honó hóbor nái, honó báfani nái, honó sinta nái añáráttu. Ze zeçé así, éçe cánti gorí zindigi gorír. Kintu yián hoi faro né, hár uggúa fordon fordon onora báfi só sai. Onora ki cántit asó, ze zeçé asó éçe, náki ocántit asó? Yián nizoré nize báfi só. 3 June 2012, añárar Rohingya koumolla ki din yián? Hala din, gella hailla giyé dé din íba. Rohingya koumor añdár din, rait ói giyé goi dé din. Aziyar 13 bosór age e din íbaré añárar fura Rohingya zatittú samna gorá foijjé. 3 June íbaré. Motolob, Rohingya koumoré endilla gorí haitté dé. 2012 3 Junor din añáráre gór sára, zobin sára banai félail. Añárar zatoré, añárar Rohingya zatoré Mog koume endilla gorí haça haitté dé ki, duniyair mazé honó insane honó insanoré endilla zulum nógoré, honó januar uddá nógoré. Endilla gorí añáráre haitté maijjé. Añáráre nizor góttu niyalai di félaiyé. Añárar góroré furai di félaiyé. 3 June 2012 din añárar gura gura fuaindóre, añárar bura bura maincóre, añárar dase hámelola maiyafuaindóre haçi haçiyóre dorbodor gorí félaiyé. Azi añára dase din iyanóre foóra félaiyí, din iyanóre búli félaiyí. Ó mor Rohingya zati ókkol, añára kintu iínoré no foórai. Zulum íbaré hár thaimor mazé añára yad gorí. Ze zulum 2012 3 Junor din Mog koume añárar koumoré dase goijjíl, zulum íbaré yad goríyoré añára íbar bodolaré loibollá, añárar íbar dase bodola loibollá, añára fottí zone nizor taakotoré zomaiyóre íbar bodola loibollá toiyari gorí. Ude yad gorí gorí no táki. Beci afsusor hotá. Hondilla gorí añáráre zulum goijjíl de 3 June 2012 din, onoráttu monot asé né, Rohingya zati ókkol? Keéngorí haçthíl, keéngorí dase haçi haçiyóre dase, ódor mazé talaiyóre dase, dargúa tala fán gorí talaiyóre dase, tel dháli didi, dargúa didi eddurot fura dil. Añára juan juan Rohingya bóinain ókkolóre tuoror kiyamor mazé loizai loizai sang bandi bandi gólai dil. Iín monot asé né? Iín endilla zulum Mog koum íbaye goijjé de iín tuáñra foóra félaiyó né mor báiyain, mor Rohingyar juan ókkol? Iínor bodola loibollá dilor mazé ekkán arzuyó no lage né? Añárar zobin hoçé, añára hoçé, añárar Arkan hoçé, añárar Arkanor mazé azan der né, mosóid modarasa asé né, añárar nizor maa, añára ziyán niki nái haittílle, maa bafe biyaílle zaga asé, gór asé, fara asé, híinoré Moge fura diyóre raikké né, báñgi félaiyóre raikké né. Añárar bíçar mazé, ze zagar mazé, ze bíçar mazé óilam, bíça híinor mazé aziya murá boni zargói. Ziín olfo solfo mozulum añárar koum zati ókkol asé, iínoré dase kemp bañdíyoré kempor bútore golai diyé. Añára hoçé Ruáingar juwan ókkol, añára ki gorídde? Bicí afsúsor hotá mor báiyain. Hon hoçé hoçé fori roiyí, hoçíyar híra, hoçíyar juhár, aziya hon hon zagar mazé aite zaite lati háir, úran háir, lati háiye hattólor dóilla aite zaite lati háir. Añára kenélla aziya begairot óigilam boi mor báiyain. Thana-thani, fitna fosad, ezzonoré ezzone ethék gorá, ek partiré ek parti ethék gorá, ek báiyor loi ek báiye ducmoni gorá. Iín añára aijjó keén félai di no fari? Bormar Mog, Bormar dalali goittám de, tabbegiri goittám de, iín keén aijjó félai no fari? Añára aziya hoite hoite 2012 óite e foijjonto añára hon hoçé fori giyí goi, añárar hon hálotot ói giyí goi. 2012 dakíba, aij foijjonto Ruáinga zatittú louzar mazé asé. Moge zibá néki haça kum maijjíl Ruáinga koumor gaar mazé, kufíbattú aziya 2025 foijjonto Ruáinga koumor gaattú louzar mazé asé. Toi buzái no zanil falla, hoói no zanil falla, goloti óile maf gorí diba. Ar hás gorí ze ze zagat asó, mor Ruáingar juwan ókkol, onorá boói no táikko, toiyari goró. Añárar nai háça dec, añárar musúlmanor Arkan, Ruáinga musúlmanor Arkan, aziya hondilla boni giyé goi. Beggúnottú to mora foribó. Thiañ foicá ze ze dóilla gorí, zeto dóilla beimani munafiki gorí gorí hamaiyúm, hamaiyúm. Kintu duniya yíanor mazé honódin tái no fariyúm. Beggúnottú zagói foribó. Yar agot zibá nosól accíl, yá íba nái. Yar hodún aiccé. Añára baade ar hodún aibó, ar hodún aibó, endilla añár táibo de. Kintu mor báiyain, duniya yíanottú zaibar agottú ekkán bála ham óile goríyoré zaiyé na, koumor boddua loi kiyólla zai? Koume yad goré fán ham goríyoré zaiyé na. Koume gail de de endilla ham nogoríye na. Bicí afsúsor hotá no né? Añárar Arkanoré murá banai félai, añárar nai háça bíçaré, nai háça zominoré Mog Bormaré gosái di, aziya añára baáre baáre ek báiyor loi ek báiye fitna gorír, propaganda gorír, ek báiyoré ek báiye ethék gorír, ek báiyoré ek báiye galali gorír, ek báiye ek báiyoré dase ducmoni gorír. Moge dase oçé añárar zomin loi, añárar nai háça zomin loiyoré dase Mogor dase kiyang banai féler. Mog fara ókkol aní aní añárar nai háça zominor mazé, bíçar mazé aní aní fara buwái der. Añárar gairot hoçé, añárar Islami gairot, dini gairot iín hoçé, añárar din Islam Arkanottú dúi félai de no né Mog koume. Añára aijjó keén boói roiyí? Aijjó keén koumoré moót dibálla sair? Aijjó keén koumoré dase dhoilla bodhoilla dúkabazi félai gorí gorí dase dúkabazir mazé félaiyóre thiañ foicá hamaibálla sair mor báiyain? Iín ki goró tuáñra? Aij foijjonto añárar bazáiya dec Bangladecór pablike añáráre hondilla modot gorér, onorá dekódde no né? Añára iín loiká nozanír. Añára ítarar loi miliyóre, añárar ziyán néki hók asé, añárar ziyán néki zobin asé, yiánoré loiká nozanír. Ezzone eddhoilla goillé, arzone eddhoilla mazóttu zai gorí uldha sidá kalla gorí dir. Beci afsusor hotá no né mor báiyain? Toi goloti óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.